brilliant performances, rich culture displays, and unwavering pride of our people. Let us officially kick off the Lilowawa Festival 2025. Mabuhay ang Liloan! Nabantog nga lilo sa kadagatan at pumalantawan dinhi sa liluan. Naghatag og talak sa ungtalan awon, kinaiyahan nga matahom sudpungon. Matag tuig ipahigayon ang kalihukan, maglipay ang tibuok katawhan. Nagkahiusa ang tanan sa pagpangandam, Lilowawa sadya nga kasaulugan. Lilowawa sa liluan, Lilowawa sa liluan, garbo sa tanan. Sa umnilo na jig sadya katawhan nagmaya, malayaw ta sa Lilowawa. Liluan kun ato karong makitaan, ang hulagway nga puno sa kalabuan. Bunga kini sa makugihong katawhan, pililhong bahan di sa Southern Leyte.